وبه إليه قال حدثنا عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول كانت امرأتان معهما ابنهما جاء الذئب فذهب بابن إحداهما فقالت لصاحبتها إنما ذهب بابنك وقالت الأخرى إنما ذهب بابنك فتحاكما إلى داود صلى الله عليه وسلم فقضى به للكبرى فخرجتا على سليمان بن داود صلى الله عليه وسلم فأخبرتاه فقال ائتني بسكيني أشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعل رحمك الله هو ابنها فقضى به للصغرى متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua orang perempuan yang masing-masing mempunyai anak. Kemudian datanglah seekor serigala dan membawa, yakni menerkam salah seorang anak itu. Lantas salah seorang di antara kedua perempuan itu berkata kepada yang lain, serigala itu membawa, yakni menerkam anakmu. Dan yang lain berkata, serigala itu membawa, yakni menerkam anakmu. Kemudian mereka menghadap kepada Nabiullah Daud sallallahu alaihi wasallam untuk meminta keadilan, dan Nabi Daud memenangkan perempuan yang lebih tua itu. Maka keduanya mengajukan permasalahannya itu kepada Nabi Sulaiman bin Daud sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Sulaiman bersabda, ambilkanlah sebilah pisau dan anak itu akan aku belah menjadi dua. Perempuan yang lebih muda itu berkata, janganlah engkau membelah anak itu, semoga Allah memberi rahmat kepadamu. Anak itu adalah anaknya. Kemudian Nabi Sulaiman memutuskan bahawa anak itu adalah anak perempuan yang lebih muda. Riwayat Bukhari dan Muslim. Aywa, hadis ini berbicara tentang kes bila sampai ke mahkamah yang boleh seseorang untuk membuat satu rayuan atau perubahan dalam keputusan yang sudah diputuskan, dan juga merujuk kepada pemahaman yang berbeza antara satu hakim dengan hakim yang lain. Dua orang perempuan membawa anaknya ke satu kawasan yang di situ kebetulan ada serigala, yang ketika dua perempuan ini sedang berjauhan daripada kedua anaknya, salah seorang daripada anak itu dibawa atau dimakan oleh serigala. Maka kedua perempuan itu mengaku masing-masing anak yang selamat adalah anaknya. Maka kes itu dibawa kepada Nabi Daud alaihissalam. Kata Nabi Daud, apa buktinya? Masing-masing tak ada bukti. Bukan ada DNA yang boleh nak dijadikan sebagai salah satu bukti untuk membuktikan anak itu anak siapa. Dan dalam hal ini Nabi Daud tidak menggunakan wahyu dari Allah. Ya Allah, berilah petunjuk kepada aku untuk aku tahu yang ini anak siapa. Karena dalam hukum, dalam mahkamah, yang akan berbicara adalah bukti. Yang berbicara adalah bukti. Nabi bila berhadapan dengan kes mahkamah, maka di sini Nabi itu akan menghukum dengan bukti. Ada dua orang datang kepada Rasulullah, berbeza tuntutan tentang tanah. Satu mengatakan ini tanah saya, satu lagi mengatakan ini tanah saya. Masing-masing kedepankan buktinya. Baginda bersabda, daripada bukti yang saya lihat, tanah ini milik kamu. Salah seorang daripada keduanya itulah. Tapi kalau kamu tipu pada bukti ini, maka hak tanah yang kamu menangi dalam kes ini adalah potongan api neraka kepada kamu nanti yang akan kamu pikul di hari kiamat, kata baginda Rasulullah. Maka lelaki yang menang kes tadi tolak ataupun tanazul, menjatuhkan atau tarik dirinya untuk menang kes tu. Ya Rasulullah, saya tak mau, tanah ini saya serahkan kepada yang tuntut tanah itu. Yang kedua pun, saya pun tak mau juga. Apa sebab? Pertanggungjawaban nanti di sana. Jangan karena sepetak tanah di sini yang kita tidak dapat menikmatinya, lama-lama kita pun masuk tanah juga. Tanah itu sudah menjadi hak orang lain. Pertanggungjawabannya tak selesai nanti di hari kiamat. Fil hadis, orang yang dia mengambil tanah orang lain walaupun satu jengkal, akan dilipat tanah sejengkal itu sampai 7 lapis tanah ke bawah untuk dia pikul nanti di hari kiamat. Bukan satu hasta, bukan 1 ekar, bukan 1 hektar, 1 jengkal. 7 lapis itulah yang akan dipikul nanti di hari kiamat kalau ambil tanah orang lain.
Faham tom? Dua lelaki ini ketika datang kepada Rasulullah begitu, Nabi mengatakan, dari bukti yang saya dengar ini hak kamu. Tapi kalau kamu tipu, maka itu potongan api neraka yang akan kamu pikul nanti. Kedua-duanya tak nak tanah tersebut. Akhirnya Nabi putuskan untuk dibagi dua, masing-masing ambil separuh dengan redha pada keduanya. Nabi Daud ketika melihat keduanya tidak dapat mengedepankan apa-apa bukti, maka Nabi Daud memberikan hak penjagaan anak itu kepada yang lebih tua umurnya. Maka dua perempuan itu ketika selesai daripada mahkamahnya Nabi Daud berselisih dengan Nabi Sulaiman, kata Nabi Sulaiman, kalau aku jadi hakim aku tak akan putuskan seperti itu. Maka dibawa kes balik pergi ke Nabi Daud. Katanya ya Nabi Allah, Nabi Sulaiman mengatakan kalau dia jadi hakim dia tak akan putuskan seperti yang diputuskan olehmu. Katanya tanya oleh Nabi Sulaiman, oleh Nabi Daud, apa yang kamu akan putuskan? Katanya biarkan saya yang tunaikan. Kalau kes naik balik pergi ke Nabi Sulaiman. Masa datang kepada Nabi Sulaiman, katanya ambil pisau. Apa tujuannya? Itu bayi nak dipotong jadi dua. Satu bagi kepada ibu sini, yang satu bagi kepada ibu yang sebelah sini. Jadi masing-masing dapat separuh daripada bayi tersebut. Dia ambil pisau, maka perempuan yang lebih muda tarik kes. Ya Rabbi Allah, khalas. Saya undur diri daripada kes ini anak dia, anak perempuan yang lebih tua umurnya. Maka Nabi Sulaiman mengatakan ini anak adalah anak kamu, anak yang perempuan yang lebih muda. Disebabkan yang lebih muda tadi tarik kes, sebab dia tahu ini anaknya, takkan ibunya nak biarkan anaknya dipotong jadi dua yang tak ada manfaat kedua-duanya kalau dapat pun. Oleh sebab itu si ibu itu belas kasihannya dan yakinnya kepada anak itu kalau anaknya, maka dia tarik kes. Yang penting anak itu selamat di tangan orang lain daripada dibunuh di hadapan ibunya sendiri. Faham? Adapun yang pertama yang tua itu dia tak tarik kes sebab dirinya tahu anaknya dah mati kena makan serigala. Ini anak orang lain. Maka diputuskan oleh Nabi Sulaiman bahwasanya anak itu milik ibu yang lebih muda. Fafahamna Sulaiman. Pemahaman ini mahal harganya. Ada kalanya walihada di dalam hadis mengatakan farubba muballighin au amin sami'. Ada kalanya orang yang mendengar atau orang yang menerima berita lebih memahami daripada yang mendengar berita. Ada kalanya orang yang menerima berita, ada orang mendengar satu berita disampaikan kepada orang lain, pihak yang ketiga nih lebih paham daripada mendengar. Walaupun beritanya sama, yang berbeza adalah pemahaman. Faham dong? Faham ini rezeki Allah kasih. Kita hadir majelis ini sekarang confirm pemahaman akan berbeza satu dengan yang lain. Tergantung kesediaan hati untuk menerima dan juga bagaimana Allah mengagihkan. Kalau orang itu datang dengan bekas yang kosong, maka diisi dengan maklumat yang banyak. Tapi kalau dia datang sudah penuh, maka tak boleh masuk apa yang diisi dalam bekas tersebut. Walihada di dalam Syekh Abdul Qadir Jailani kalau menyampaikan ilmunya itu kadang-kadang orang itu keluar dalam keadaan diusung itu pengsan karena kesan daripada apa yang disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Sehingga satu hari anaknya kata, abah ini kalau bercakap biasa saja, saya nak cakap dengan bahasa yang teratur, rapi, sastra dan indah. Dia minta izin kepada ayahnya. Kalau abah esok saya nak sampaikan tazkirah, nak mengajar. Kata abahnya, kata belum waktunya waladi, belum waktunya. Saya juga sudah bersedia. Alhasil paksa. Ya akhir esok malam dipersiapan, bahasanya sastra semua indah cantik. Esok ceramah panjang lebar, tak ada orang menengok, orang pengsan, orang pun boring. Bila nak habis ini?
Selesai bicara, Syekh Abdul Qadir Jailani bagi tahu, semalam saya bermimpi ada kucing yang curi ikan. Orang menangis semua pasal kucing curi ikan. Satu paham dia curi dosa orang. Yang satu memahami dia bermaksiat dengan melakukan kejahatan pada orang. Yang satu, walhasil pemahaman masing-masing ini diberi pemahaman oleh Allah yang berbeza-beza melalui kata-kata kucing curi ikan. Lafaznya kucing curi ikan, pemahamannya berbeza-beza. Siapa yang bagi paham? Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita kalau belajar adab kepada orang belajar, jangan tunjuk pandai. Adab kita mencari ilmu, jangan sekali-kali menganggap Allah hadis-hadis ini innamal amal binniyat, macam tak ada hadis lain. Sikap memperemeh kepada ilmu itu penghalang Anda mendapat barakah ilmu dan pemahaman ilmu. Jadikan setiap ilmu yang kita dapat walaupun berkali-kali kita dengar seakan-akan itu kali pertama, karena yang tersurat beza dengan yang tersirat. Pemahaman Allah yang kasih, pemahaman Allah yang agihkan, bergantung kepada kesediaan kita untuk memahami, untuk menerima pemberian pemahaman itu dari Allah Subhanahu wa taala. Gerak.